diolch am y lift. Ti'n mynd ffansi bod yn chef a chauffeur yn diwnod o ti. Mae mam a dad yn mynd ar trip cor. Dipen hyn. Sorry, Blef. Dy gorau mynd adra. Nid dad yn lladd i os yma'n gorffan yr SF French na. Sorry, Blef. Fes i'n nôl i nôl llyfr French. Yr ese. Mae fo. Ers pryd ti'n gwneud hyn ta? Ti eisiau bod yn hogan? Na. Ti'n ffansi o hogia ta? Na. Dwi'n ffansi o chdi. Dwi'n jyst licio gwisgo fel ma weithio. Dwi'n peth o deud, neb. Ti'n cross-dresser. Thankl Gwyn. Gwyn Phillips. Haulage contractor Cethro. Nath Auntie Jenny adael o pan ffeindio ddi allan. Mae'n mynd i'r clwb ma. Croeso! Croeso, croeso! Ti di mewn? Ti? Ista? Croeso i glwb Pili Palod Penygroes y gyfrinach fwyan sy'n cynnal fon. Helo. Iawn, met. Iawn, met. Iolod. Angelina dwi. Dyma Elizabeth. Zaza. Zsa-zsa, dear. Zsa-zsa. Marilyn, Denise a Betty. A fwy ti? Blotwen. Neis cyfarfod chi. So, sy'n eisiau bod yn swyl? Mae pawb yma wedi bod yn yr un sefyllfa'n union o'r blaen, tyda? Do, do. Bod yn driw i chdi dy hun, dyna sy'n bwysig. Ynde, Angelina? Dyna sy'n cadw ni'n gall. Mae bod yn touch yn fawr feminine side i wedi bod yn lifesaver. Sy'n ffynnu pam ti'n meddwl beth i'n jobi. A chi bywyda pobl mewn tais ar dan. A chi bywyda pobl? Ti'n mond yn mynd i gwaith i gym neu gysgu mes? Cysgu ci, efallai. A dwi'n ei drenio sydd wedi mynd lawr o polyn mor gyflym o'r edrych. Ie. Mae polyn i, ti achub mwy o fywyda nad y polyn di. Snam dwy waith. Dwi'n ddyn lollipop. No way. Ie, wel, dyna ni.
Well, it's the flaws. Hollol see through Alex Jones neithiwr. Oh, do. Well, oedd o'n flaws hyfryd. Rhys, sidan. Ond mae goliad y studio'n gallu gwneud y pethau rhyfeddau am felly ddeunydd. Ddyliad mechaid costiwm wedi bod yn well, dyna dwi ddeud. O, definite. Cytuno fo chi. Cytuno. Cytuno. Bob dim. Dim gorfod y beth ond e. Diolch yn fawr I Betty am baratoi'r teirc ac hynna. Croeso. Gnewch y fawr o'r wledd, achos ar ôl wythnos nesaf fyddwn ni ddim yn y neuad yma. Hon? Mae'r cyngor fyd o'i thineb wedi penderfynu dymchwel I. Ddim pres i'r hedeg I meddyn nhw. A well, gyn y cyngor, wario'i arian pryn ar bethau mwy angenreidiol. Wind turbites a marinas o'r soffach wedi. Oh. Dyn ot fi o hwnna rioed de. Gwisgo fyny eitha dynas na'r hen secret society na. O fwy ffain. O fo gadw I gynci bwt a wig sy'n olwg I. Disgusting. Geidi'r bag gan ddim tro mae ia. Hei, Bledd, chdi Anwen cyrru TV hynna, iawn, met? Fedra, I'm sorry. I gadw neuad ar agor, ond mae'n un amod. Roedd Johnny bach pen tips yn arfer gwisgo lan mewn sgert. Roedd ei mam y poen i'n dano ac ei dad weld e'n hirt. Medda Johnny wrth ei dad paid a gweld y ffi yn ffôl. Fe gei di weld y cyn pen dim ddo ffasiwn ar fy ôl.
heb wel sio ffasiwn yn beth a boi mewn sgert yn cerdded hyd y lle heb wel sio ffasiwn yn beth a Johnny bach pen tips mewn sgert na'r adro'r ysgol lleol ie ei enw oedd diel oedd yn arfer cadw'r plant mewn pren trwy roed nhw bach o hel Pam welodd Johnny dau handbag pink fedrodd e'n goch ond gwenodd Johnny y bach pen tips roi cysan ar ei foch heb wel siw'n ffasiwn beth a Johnny bach pen tips mewn sgert a Johnny bach pen tips mewn sgert